Rainbow Mizo Channel thlir tu le ngai thatu te chipai kan buk thau chawa voin hi April ni som le pali kumsang ni somni pali ania Sunday ni rolling breaking news lian tak mai hauma Middle East lama Iran hacha chuata ka wangin Israelin beina hatok tachiam mai nimin lama kanchan chinthara khan Iran hi achengai don niin han khriata wangin khovel ramsang trangten Israel le hachevel munsang trangate an khole tuite jinlo turin hriat tirna an ti chuakani kha ti chuan anrin ange in Iran chu nizan inrin nizan zanrei to tak mai dar som pakhat velatang khan Iran sipai ta chu an chetranta ti chuan Iran in Israel abe na hi chunjam zelin tukin jing lampang ti to maila jingdan hi vela pokhan Israel ram chunga tangin bompuak ri ring tak tak mai hriat tur alom chunjam tareng ani Iran sarkar chuan Syria an embassy bay ani chungchanga khan an lungoi theilawa an ram ven himna turin Israel laka hian hetiang hian chet an lani tin an pongzara Iran hian Israel baina tan hian fighter jet te manglowin missile le drone te amang deuh bera heng drone amang zinga hian thijil drone kan tiang chi a target avathen vele abom phurnena puak dar ngal vek theitur chi drone chi rang han manga mase hengba ka hian intelligence agency rang ten han soidan chuan Iran hian shahed drone amang telani tin han pu bok Islamic Republic of Iran hian Israel laka hian hetianga direct taka anram chunga tanga Israel baina hi voikhat ma halanai ngai lawa tuntum hi Israel anram chunga tanga abe voikhatna ania Israeli Defense Force thupuang tu Rear Admiral Daniel Hagari chuan Iranin anram chunga tanga direct taka Israel haron baitan hun hi nizan Indonesian darsom pakhat velatang khan ania drone chikrang tam tham tak le missile chikrang te aron manga heng drone le missile Israel baina tana Iranin aron manjong te hi zathum vel ani thu apuang zara tichuan nizan dar khatle minute somli panhi vela khan Israel chim lampang rambung thren Southern Israel lampanga Iranin aron ka chua missile tele drone te hi aron thlengtana Israel sipaitan van bawro ka tangin in runna athengani ti hriatina turin air raid siren chu antiri ngal roi mai boka tichuan hemi tanga hunrei vaklawa hian Israel ramchung munrang marlam le chimlam panga te Jerusalem le achevel munrang te van bawro ka tanga in runna omti hriatina turin siren hi tirik zui ngal hani ve bok Iranin hetianga ralthum hlawm ron tira Israel baina tana aron man drone le missile chikrang te hi Israel chuan zasom ko pakwa vel chu andang chat thayani ti anpong zarbok drone le missile zathum chuang zat mainena Iran ron thok chuak hian poi khoinai ro chu athlen lian thamlu tuklova Israel air defense system te anthat ziale andrin tlak zia chu hei hian apholang zui ngal boka nizan le tukin jing lampanga Iranin Israel habeina wang hian liam serious taktur mai chano pang pakhat auma ama hi arat bullok beduin taunami kumsari vela upa ania damegan David Adam ambulance service ta chuan he mai chano pang liam tur hi boipui ngalin Sorka Hospital Birseba Enkolna pek zui ngal ania vointlai dar ni vel khan a hliam hi anatem wangin thipui mai thai din huna adingani tin The Times of Israel chuan anpung zarbok hetianga hliam atorna chan hi Israel ramchunga Iran drone ten bom anron pai te apua wangemo missile anron kalu te apua wang anilawa van bawruaka Iran missile ron ka chhojingami pakhat chu mipuita chena chungzon athlen lain poi khoina lian jok athlen lo na turin himchia lo ma sala Israel sipai ta chuan an kap tha tichuan Iranian ballistic missile Israel sipai ten an lo ka dar hi ake them leilama lo tlain mai chano pang hi a hliam ta niin Damegan David Adam ambulance service chuan an puang zarbok
The Times of Israel chuan hei bak hi Iran in Israel ha beina wanga liam tur le nunna chan report hi aum ri lawani antia Iran Guard Force Iran Revolutionary Guard Force ta chuan drone enge mazat le missile enge mazat ta chu Israel targetin tir chua ani thu hanu loka hian han pung jara Iran State Media IRNA News Agency chuan Iran official ta chuan han soidanin Iran ramchunga tangin ballistic missile thren khat ta chu ka chua ani tin annem netani antibok voin lama IDF 10 Iran in Israel an beina uluk taka hanjir chen nuwa Iran hian zathum chongvel zat drone le missile te hi aron tir chuaka drone hi zasum sarivel ni in hriat ania cruise missile somthum vel hanon kap chuaka ballistic missile zasum ni vel zat mai hanon kap chuak boka tichuan heng zinga zasum kwa pakwa ta chu Israel Air Defense System ta chuan van boruka lotang chatin ka thak vek ani tin han puang jar ani tichuan Israel rampang hian an air defense mang hian Iranin andron tir chua heti jozai drone le ballistic missile te cruise missile ho te hi lotang chat veka han ka thak awang hian Israel ram chunga poi khoina lian tham tak chu thleng aum chia lawa tichuan Iranin missile le drone aron tir chua zinga za pakhat vel hi chu Mediterranean Sea le ache vela British sipai omtele US sipai omte chuan an kap thani ti an pungjar boka hei wang hian an project le an thil tum tak an target tak thenglo hian Iranin an embassy bei chanlet na le thungrul na ta na Israel an bei na nia an puan hian Israel poi akhoi phatachia lo nin a hriata Israeli Defense Force thupuang tu Daniel Hagari chuan tukin Sunday jinglam panga press statement hati chua chuan Iranin kanram chunga poi khoi na thlentir tura heng drone le missile zathum chuang zat mai hanron tir chua ta hian antum mun thenglawin Israel Air Defense System telaka Iran chu ahlo chamani hati IDF thupuang tu Daniel Hagari hian soichun zom zalin Mindau dal zongin Iran chuan chetaron la mase van boruka hian Iran ai chuan Israel hi achungnung zoka rural tu kanni je hi Iran chuan chiang takin amutani atia The Times of Israel chuan Iran in run lai hian Israel Air Defense System tachu uluk takavil hania Iran ramchunga tangchau hian Iran hian Israel hi abeilova kan video kaltalama kanron soituang khan Iran achet rol chia hian Iran proxy santi Iranin athlop helpol chisang tachu ancha chok vedon niin Israel chuan ahria tichuan Israelin arin lokang deuh ngai khan hanron cheta Iranin drone le missile manga Israel habei mek lai hian Syria te Iraq le Lebanon border velatangin Israel hi arm group chisang ten hanron kap chun joma rocket enge mazat andon kap chukani ti an pungjar boka Iran ramchunga tang ringot hian drone chisang le missile chisang te andon kap chuk boka mase heng jongjong hi dan cha deuh vek ania Iran le athurwal pui helpol chisang te hian an bitum deuh ber ta chu Israeli airbase Navatin chu an target lian tak pakhat ania ballistic missile sompanga chuang jatin andon kapa mase ka thak man ani deuh veka bangin chiatna lian tham thleng hawm lawa chuti rol chuan missile ka thak ke themvel te hian chiatna then khat chu athlenani ti Al Jazeera chuan an puangjar ani Iranin Israel haron beina hian Iran khopui Tehran atangin Jordan van boruak ron thlokhum hian drone then khat te anron thlok boka heng drone te hi Jordanian jet 10 anlo kap thabok ani Jordan sarkar chuan Iran jet dan chu andu lawani ti pungjar halin Jordan airspace kaltlanga Iranin Israel habei na hi apoi kantia kanwan boruaka Iran bomte aron kaltlang hi Iran hian Jordan azalo zia halan tirna nia Jordan sarkar chuan Middle East sa boina lian zok chokchuak lo turin Iran hi kan nge nani antibok tichuan Mediterranean tuipui lampanga Iranian drone somsari vel zat mai chu US Naval Force 10 an kap thani ti an pungjar boka heng te hian Israel an pan mek lai ania
ABC News Agency chuan han puan danin US Navy destroyer ta chuan Eastern Mediterranean Sea Iran ram chunga tanga Israel targeta handron ka chua ballistic missile hengemazat ankap thatel bokani ti anpung jarbok nimin lama kanchan chinthara khan kanron soilang towa US hian langtlang takin Israel hi ven himpui hatum donani ti alopuang towa masa US baka hian US sipaite insing savel phena hian British sipaite le France sipaite chu mu ani thu anpuang jarani ti kanron soitowa tichuan atak taka Iranin nizan le tukin lampanga habeina hian Israel ven himpui tur hian France le British chu anchengai ti finfia anita British sipaite chet nakha kanron soitowa tichuan Mediterranean Sea le Jordan bulvela hian France sipaiten Iranin droneron tirchua thren khatte chu ankap tha tin Iran ram chunga tranga missile Israel targeta handon ka chua thren khatte po France sipaiten ankap thani ti Israel chuan anpung jarbok heng US France le British te anlo chet na hi poimo tak ania Jordan van bo ruak ka andron thlolai te poing ka thak ania Jordan sipaite mai baka Jordan van bo ruak ka Iran drone le missile te hi France le British sipaite hian ankap thani ti Al Jazeera chuan hanpuang jarboka heiwang hian Israel laka Iran achet thut khuna Israel ven himpui tur hian US chawin puang jarma sela US le Israel te France le British te hian ruam manna felfai tak amain hanlo nei lokani tin anpu ta ani France media AFP chuan van boruka Shahed 136 drone athok lai chu athalak andon phochuka he drone hi Israel lampana akalai mekania Israel ramchunga hian strike nei tura tirchua ni na hriata chuwang chuan van boruka omlain katha kani tin hanpung jarbok Israel hian Iranin habeina wanga chiatna lian tham tak anram chunga thlenga omlawani ti puang jarma sela hei hi adikna chan chu awma masa Israel airspace andron thlen nuwa Iran missile le drone te hi ka thak anom nuala wangin heng an lo ka thak ke them te hian Israel mi thren khat te a hliam nuala mi enge mazat chu hospital lama enkol na pek turin admit ani thu an puang jarboka tichuan voin tlai lama khan Iran chuan kan thil ti tum chu kan hlen chuak ta Israel hian kan poya khoile ni chuan chung Zionist te chet na jongjong chu chanlet lawin haum to don lawani ti Israel nena hian kan hriat tira anram leilunga ngei hian chet na lian jok antok ngei don ani tin han puang jarbok heti lai hian Iran chuan anram leilunga tang ngein Israel chu direka haron beita ka wangin Israel hian angai dam don lawani tin Israel sarkar chuan han puang jara Israel taima voin chanu dar thumle minute samthum vela hian Israel work cabinet tele Israel cabinet minister te meeting poimo tak nei turin ko ani zui ngal boka chanchin kan buat sailai hian Israel thuchuak hi kan hreman talawa Iran hi anchanglet ve don nge heti hian angoi san ri don ti chu hriat ani tari lo ani war analyst ta chuan rindan pakhat annaya Israel in do niza somkole pakhatna hian Israel hian chanlet lawin Iran hi achua anring lawa chumi nem nget tur chuan Megan David Adams ambulance service ta chuan thuchua an siam zui ngala Jerusalem le Tel Aviv khopuyat cheng mipui ta chuan anthisen peturin hospital lam ronpan thoi turin hriat tirna anti chuaka Jerusalema hospital ate hian zanin thimlim daruk thleng khan thisen pek na turin hun hon ania Tel Aviv khopui bika hian voin chanu dar thumatanga zanin dariat le minute somthum thleng hian thisen pek na hun hi hon ani don boka tichuan heng blood donation anlo ti lok hian omzia anayani antia achan chu o negative anlavek boka tichuan heng o negative anlak khom na chan hi chan lian tak omin hanria Iranin nizan le tukin jinglama Israel habeina hian hetianga mitam tak thisen pek ngai khopin tuma liam tur hanom lova Iran hi achang le tanga tichuan Iranin Israel aron beilet le poa Israel ramchunga liam tur mitam tham tak po omsela
Tel Aviv kho pui chung damdoin mun sang sanga tele Jerusalem kho pui chung damdoin mun sang sanga te thisan hi in dai lo na hom lova arang thayang pera thisan pek chua jung jung ani thaina turin blood type engang po ni sela o negative kher hi deal anita tichuan heng o negative te hian eng blood type po an pe thei vek don ti na ani damegan David adom chuan thu chu an siam danin hei hi emergency thilania Tel Aviv kho pui le Jerusalem kho pui chunga mi cheng jong jong zinga blood donation hi ngai poimo turin ngen na hante chuaka abik takin blood group o negative 10 he blood donation hi ngai poimo atam thayang ber peturin han nge na tichuan Jerusalem le Tel Aviv hospital tranga hian mi tu te point liam tur sala o negative hi rang takapek ngal ani thaina turin blood bank ka hatam thayang ber loda khol antum don ani Israel Work Cabinet le Cabinet Minister dangte meeting poimo tak anaina hian anrin dana chuan Iran hi anchanglet ngai don in hanthria Iran in Israel haron beinua hian Israel sipai ta chuan ama operation anlo nei photo na Lebanon border Hezbollah firfiak poltelaka airstrike lian tham tak mai han kalpuya haibaka hian Gaza Stripa mun tam taka airstrike hi naizui ngal ani boka heiwang hian Middle East borok chu asain borok trang tak noya anomeka ramsang trangten in rol anre rolin lo thai lowa anin rol hi atul mai thaya Iran chuan an missile le drone te Jordan sipaitan Jordan van borok ka anlo ka thla ka wang hian Iran hi alungoi lo hlea Israel in Iran hi ron beituma haron thok chuakani chuan Israel thanom ramsang trangtele kan thanom ramsang trangten in van borok te Israel tan in lo hon sakani chuan chanlet na natak in hutheu donani tin Iranian President Ebrahim Raisi chuan hapung zarzui bok ani tichuan voin tlai lampanga khan IDF te anla chajui zela Hezbollah firfiak poltelaka beipui thak na chu kalpui chun jom niin Hezbollah ho weapon plant chu Northern Lebanon lampanga nasatakin nuai chiat ania tichuan Iran chet na hian Israel le Palestine Hamas hote indona kalmek po nasatakin anghong zuita Israel Mossad chief chuan thuchua aron siam zui ngala Hamas firfiak polten mitang in thlengton natura in rem natur rotna proposal anon nei chu Israelin anolani ti voin khan apong zui ngal tabok khovel ramsang sang throitu ten Iranin Israel abeita thut mai hi thil thalo takania Middle East borok chale zual thlentir turin Iran hian kepen chuaktani tin andem thu anpuang jar hloma global condemnation hi atam hlea soivexen anilowa chungzinga chuan Middle East Israel Palestine ho indona chungchanga trongchuak ngai jan haulo Asia Giant hanti Chinese President Xi Jinping chuan Iran thilti wang hian Middle East pumpuya hian boina lian jok thleng mai thei hania hetianga boina lian jok chokchuak thei zonga chet na hi tu te point topsan turin Beijing chuan aduin angen chewa achan lewang thatok takom lova mipui te thisan chuan rap thang thlentir lo ram turle Iran hi khatianga chachok non le tolo tur khan Beijing chuan abeisaya Israel po phubalak nalam hoilowa inrem nalam hoi turin kan nge nani anti tundin huna chuan Iran hi a Muslim rampui te point andem thu anpung zara Turkey ngai point Iran hian tunang hian chet tho chunjom tolo turle Middle East buaina tipun lun thai zonga mala chunjom lo turin kan ngen chewni tin an khriat tira tunang hian Israel laka hian chet na aumleni chuan Middle East pumpui hi he buaina hian atum chuak donani anti Israeli Defense Minister Yoav Gallant chuan American counterpart US Defense Secretary Lloyd Austin chu Iranin Israel hanbei nuwa hian abe chunjom hala Pentagon Chief Lloyd Austin nena hian Israel Defense Minister hian kan kianga US chu nget taka indina wangin in chunga kanlom tak zata Israel security chu asang thayang ber maximum maintain anitoa
Iran ram chunga tangemo mundanga tangpoin Israel bei na lo theng thailaka inveng tur hian kanin pehle toni atia mase hemichin chau hi Israel Defense Ministry chuan anpun zar ania Lloyd Austin an hian darkar khatlechan bechuang zat mai anin biania soi ania hemichung changa hian US nen hian inron tonin Iran ram chunga hian chet antumem ti chu thilrin hlelom tak ani thu anpuang zar bok tichuan voin tlai lamponga khan Israel Foreign Ministry chuan thuchua ansiama he statement anti chua hian Israel hian self defense ama lema inveng him tur hian dikna neya Israel laka tharum manga nekna natak mai Iran hian aron nei ta kawangin Iran hian aman chu apek ngei hangai don tani antia Iranian Revolutionary Guard Corps te hi paramilitary force lian tak ania tichuan heng Iranian Revolutionary Guard Corps te hian Middle East sa mun rang firfiak pole helpol che rang te thlopin an thopuya Israel laka poikhoi na thlen tamber tu Hezbollah te Yemen ramchunga Houthis rebels te Iraq ramchunga armed group che rang te Israel le US poikhoi fautrin tele Palestine firfiak pol Hamas hote tranpui tu lian per ania tichuan Iranian Revolutionary Guard Corps te hi anchunga thunai tu berle kai hroi tu ber anma ni chachuak tura kauchuak tu chu Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei hiani antia tichuan Israel ka hian heng Iran Revolutionary Guard Corps kaltlang hian Iranian Supreme Leader hian poikhoina tam tak athlenta chuwang chuan tuipuya sumdo na kong trade route tam tak chu khovelin achan mek boka Israel chuan Iran laka hian khovel ram rang international community te hian hrek na sanction thar pele turin kan phuta Iran in Israel minron beina tana anron man tamber chu ballistic missile te ania chuwang chuan abik takin Tehran ballistic missile program hi hrek na natak peturin international community te chu kan phutin kan ngen chawni antibok firfiak pol terrorist te phena Iran hi awmani ti voitam tak kan saito thina kumtam tak kalta tangkhan Israel chuan iwena tepo kan lo thlen towa tuna hian chiang takin chu thil chu ani nang takin aron langa Iran hi Middle East regional stability nasataka tichetule world order engma lowasiam tu chu aningeya finfiale chervek thailo khopatam missile le drone mangin Israel handon peya ramdang ten digna chanvo hanayang bokin Israel po hian Iranin hetianga nasataka minron atakna hian kanram veng him turin digna chanvo kan nei ti hi chiang takin kan puangjar ngala Iran hian aman sang tak apedona ni tin Jerusalem atanga Israel Foreign Ministry in press statement anti chua hian hanjiak langbok The Times of Israel chuan voin tlai darli vela khan Iran chuan US avauzi le ta Israel hian operation thar nei turin inbuat saina anei meka he mission ankal puidan turhi Iran laka counter attack manga beipui thakna anidon ni in country mase he thila hian Tehran chuan ramdang te inrol lo turin country tira Washington Point Israeli counter attack khi thopa ati chakani chuan mun ranga US Army te base in atwar donani ti hi Washington nena hian country tir ngalani antibok Middle East borok chu asa satlia mai nilovin mailing the set chu mai puilian taka al chuak donani tia hanlo soilo kang deu khan apuak darta hanideu bermaya Iranian top commander chuan voina khan thuchua asiam zui veleta nizan le tukin jing lampanga Israel laka strike kan neina drone strike le missile strike chungchanga khan Damascus Iran consulate bay chanlet na ania mase kanchet na hi Israel hian achanglet lemo Washington po lowin rolin military action engpo omsela Iran le athurol pui ramsang sipai ten han chanlet na chu Israel le Washington hian an machon atul donani atia Israelin kan consulate an bay chanlet na tana rocket le drone kan tir chua lokap thatu te heng ramsang Jordan te British te US le France ambassador Tehran omek tachu in soifia turin ko ania
an laka hian Iranin ngai tuana uluk takin aseng dona Middle East US base tahi kan target lawang ti soi thaya ni lawani ati Iranian President Ebrahim Raisi chuan tun truma kan chanlet na aya nazok dai Israel laka hian pethei kan nia chu Israel hian ashriat angaya ni ati Israel hi angoi mai donin Iran hian anhrelawa Elite Islamic Revolutionary Guard Corps an top commander Hussein Salami chuan Israel hian Tehran hi aron beya attack na vai khatpo awmani chuan Tehran hian ngai na thiam na pakhat ma anei don lawa Israel official an niemo an khole tui citizen te an niemo poni sela an territory Israel rama thon hovek anidona tichuan Israel laka in do pon hi Iran chuan athil du ber anilawa masa Israel laka in do na puang tur hian Iran chu ain peiranga tunari chuan kan operation hi kan hlen chuak towa chet zuina aumdon lova mase Zionist ho lakatranga beina kan tok letani chuan Iran hi inchi khat poin anhung tol don lovani ati Israel Media Channel 24 chuan voin tlailam thimma deu khreta trangkhan Israel Air Force chu van boruaka anthok deu ranga Israelin Iran lakatranga beina atolai ai khan van boruaka Israel fighter jet chu anthok jinglea Israel hian Islamic Republic of Iran lakatranga beina ato hi ngoibo pui hatum lawani anti White House Press Secretary John Kirby chuan Israelin bei atok hi apoi kanti takjata Iranin direka anram leilungatranga Israel bei hi inrun na pangai ania Masai West chuan Middle East hian indona huam zau zo ka thlen hi kan du lawa Israel po in suma in beng dai turin kan nge na chutiang bok chuan Iran official te hian an thu soi tur hi uluk taka ngai tu masapot tur le film khur turin kan khriat tirani ati khovel ramro puile military lama lian tak tak ten Iran hi an noiron maidon en mi ti chu analyst thren khat ten an soi chok nuala hei hi achan chu Zanin Darsari le Hachan Vevela Khan Khovela Ramro Puile Ramho Saberber Pasari G7 member Ram Tachuan video conference mangin meeting manmo thak tak ankawa Chanchin Kanbuat Sailai Zanin Darsari le Hachan Ve Hian Hun Railo Tea G7 meeting hi tran anidona heng G7 member te hi Iran ho MM2 te aniveka chung tachu Britain Canada France Germany Italy Japan le US te ani tichuan Israel War Cabinet meeting chungchanga khan thuthar tlem chu awma masa Israel hian chiangkwang takin puan zarna anei lem lova CNBC chuan han report danin Israel War Cabinet te hian Iran in Israel abei na chu changlet tura norna pressure na tak noya Israeli War Cabinet meeting chu nayania Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu Kaikruai right-wing member ultra-nationalist Santi Itamar Ben-Gavir te Israel National Security Minister Bezalel Smotrich le Country Finance Minister le midang top official poimo tak ten Iran hi changlet ngai turin han phuta meeting hanai zon huwa hian Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan US President Joe Biden phone call kaltlangin habia hein biakna hian US hian Iran chet na changlet lo turin halongen niin hriat ania masa Israel Defense Ministry chunga thilin lumlet lian tak tak awma Israel military te chetvel dana tang chuan inven himna lam chau hi an ngai tualawa van boruaka te Israel fighter jet te indona machon mai turin anving thok ranga Israel hian Iran hi zanina nge chanlet na apelawang ti soithaya nilawani anti tichuan zanin Darsari le Hachan Ve Harik Madev Khan Al Jazeera chuan hanpun danin UK chuan rom hanathar hanei le ta indo thona war plan lom tak mai chu Middle East atirlu belmeka British sarkar hian fighter jet thanem tham tak le refueling tanker hanti indolain van boruaka fighter jet ten atui hantlak champua trummai lawa van boruaka tui hi lothun kha sakle mai tu tur refueling tanker tenen hanin chaplu drup towa British sarkar chuan thuchua an siam danin UK in amma tranga operation alone to thinna
Syria le Iraq ram chunga ISIS hotelaka tharum thona athleng thutani chuan chung jong jong dang chat tur chuan British sipai ta chu tir chua ani thu anpuang jara British chuan Iraq le Syria ISIS ta hi anron chachua kani chuan ral thuam manhre an nei don lovani ti anpuang jar tel bok Iran drone le missile tam tak mangin Israel bay anita Middle East hian engtiang takin nge thila thlen chauzel ti chu Rainbow Mizo Channel hian in longai changzel donia